Takut kampung Seruni. Anak Palmera main dalam goa. Oh begitu. Gua takut jadi berani karena lantaran di sini ada pacar gua. Yang mana? Yang mana? Hei, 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 hei. Pacar gua. Mana lo? Pacar yang mana? Ya baru lah kenalan. Ketuprak kedamreng aja lo di gedung gue. Kalau masuk beri salam dong bang. Bang, maaf kata bang. Bukannya saya kagak mau beri salam bang. Saya pengen ngucapin abang udah nyuruh aja ke mercon. Ah beda bang. Kalau emang kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan dia ya bang. Baik bang saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tandanya lu orang Islam. Burung dare di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Rombongan baru nyampe. Tukang jamu angkini kenceng bang. Bang kedong dong di pinggir batu. Oh jadi ada rombongan baru datang. Tolong bang bukain pintu. Enak aja lo kira gue pembantu lo. Buka-buka pintu aja. Bang kayu gelondongan kayu cendane sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari mana mau kemana masuk gedung ciri kudu permisi. Oh jadi pakai permisi segala. Lah jelas bang. Menarik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat. Mohon diterima dengan senang hati. Mohon diterima. Kalau niat lo baik tentunya gue terima bang. Bang makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah di rombongan datang kemarin betul apa maksud dan tujuannya. Oh jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Iya bang. Bang, pala pusing nyari celana merah, udah dapat bawa ke Cikini. Kalau bukan mantan grand opening seri dunia pameran, maka nantinya saya sama rombongan datang ke sini. Lantaran apaan? Itu apaan? Dunia pameran. Dunia pameran apa? Seri dunia pameran. Iya. Oh, ngomong yang jelas. Kan tadi gua udah bilang, ibu jelasin. Kalau lantaran grand opening seri dunia pameran, ah boleh-boleh aja bang. Kembang putih, kembang setaman pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati pimpinan di sini belum berkenan kalau belum abang bersyarat buat dirinya. Ketawa kenduk bang. Bang paling enak semur tahu, dimakan enak rasanya. Kalau boleh tahu apa syarat-syaratnya? Oh jadi abang pengen tahu panitia di sini punya syarat? Iya bang. Kuda lumping dari Tangerang ke depan mata cari menantu. Pasang kuping abang datang nih Rubindo seri dunia palmerah punya palang pintu. Oh, jadi mesti rubuhin palang pintu. Jelas, palang pintu yang bagaimana yang mesti? Jadi apa pengen tahu? Iya. Pel, kasih tahu yang namanya palang pintu. Lu pengen tahu ke palang pintu kayak apa? Iya. Pelototin mata lo. Ini udah jelas. Bang, anak-anak kurus main di tengah hari bolong. Bang, gua keluarin jurus nih asli roblok. Temen nih. Dulu dulu. Hebat belum apa-apa ini. Tadi enak tuh juragan. Mana lu kata Bang Moli? Ganti. Apaan? Sasabian. Sasabian yang mana? Enggak, aku enggak ada lagu. Bang. Nah, ada lo kayak gitu. Kalau gede-gede. Lama mau sebentar gua dibayar gocap. Lu belum apa-apa udah ngasih. Cuma segitu doang. Lah iya lu punya kagak? Ada lu. Bukan sembarang lurus. Lurus sebangun di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Semua kan lu punya palang pintu. Oh, pengen lihat. Kasih Jok, kasih tahu. Iya. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu, Iga. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, saya patah-patahin. Sombong amat. Kalau abang mau tahu yang nama jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Musrik. Musrik. Oh, udah ganti. Salah musik. Apa gua, Bang? Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Mana? Palang pintu gentar. Promosi mulu lu. Mana Bang Dua? Hei, Apa lu cengang-ngaceng saja lu? Lawan lu. Itu. Lawan. Kasih tahu, Bang. Ini gua maju nih. Kasih tahu. Lo bentar, apa tadi lu bilang? Pengen maju. Iya. Lo kan dibayar. Ini sih main malang pintu. Lah iya mau ngapa? Melestariin budaya Betawi. Terus? Nampaknya bohongan. Eh gua dibayar pakai duit beneran. Lu kata gua dibayar pakai duit bohongan. Terus sih. Walaupun kita marah sama orang, Ya. yang namanya main palang pintu, nampaknya bohongan. Contoh gua marah sama nih. Lu marah sama dia. Tangan deh. Emang tadi gimana? Ini. Apa lu? Gua ngomong kebijakan. Pohon padi buat anak Bener. Lu ngomong punya pendekar, kalau mandi jangan keramas. Gua bertiga nih mana-mana. Gua kata mandi kagak pernah keramas. Emang kapan begitu? Bener kata lo, pohon padi berwarna emas. Pohon padi berwarna emas, kapan puan di tanah kusir. Maksudnya? Biar kata nih gua mandi jarang keramas, perempuan masih banyak yang naksir. Paling enak rokok jisamsu. Rokok jisamsu, rokok kretek. Betul. Mana ada anak perawan yang nafsu, nah mukanya bau ketek. Keteknya buka. Bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjatanya melati. Maksudnya? Laksana ayam lo jago, gua jago udah cinta sama mati. Jago! Jangan sendiri. Baik enak buat kerape. Hah. Kalau dimakan enak rasanya. Betul. Abang empuk jangan lupa, saya tunggu saweran. Hei. Ya, mantul. Lu mantul doang. Apa? Malah gua mah. Mati lu. Oh, Pak. Dah. Waduh, berantem mesti depan sebelah. Kok muka gua udah muka-muka jejak piring? Gua, Tangan lu ada berapa? gua, Mata lu. gua tempel. Kenapa kok pakai tangan apa? Kecil lo gua anggap. Pakai tangan dua. Lu jadi bawa pakai tangan dua nih. Dah. Kagak lihat, Tel. Lu meleng, enak unek bukan lu. Aduh, sudah putus. Bayaran 50. Enggak lu. Kenapa beli lagi aja? Gua aja gua buka. Lu pakai lu pakai. Gimana? Pukul gini, pukul gini. Tuh. Aduh. Aduh. Main beneran. Jadi. Nih, gini nih. Jadi. Apa? Enak ya? Hebat. Bagus, bagus saya bikin kagak lama. Gua jangan lu tiga. Nah. Marah nih. Gua kalau udah marah begini, oh gitu bang, melok terus. Ini perjanjian nggak pakai bola? Disiarin. Tadi gua cuma MC doang nih. Suruh turun. Bodoh banget ini sama si dia gua. Tadi gua pegang. Belum. Waduh, gua. Ayo dulu ya. Mana goloknya? Goloknya mana bang? Bang, golok saya mana bang? Oh, wah, hebat banget diketekin. Golok diketekin, main. Ini yang tajam, dia tumpul tuh. Dia tumpul. Bentar dulu. Apa sih? Bulan. Lihat aja tuh. Urusan duit mah pasti nyantok gua. Oh iya. Kan udah pada esok. Jangan tuh lagi ngeluarin duit. Kagak gatal Pak Haji. Awas tuh. Lanjut. Udah ya. Apa ini tajam nih. Ini kan adek lu nih, Beng. Adek lu ini gila lu. Lu jangan buka kartu. Bagaimana? Mah baru kali ini gua main keluarga. Lu pakai bilang-bilang lu. Mana? Ya, lah masih ada gue, Bang. Oh, jadi ya, masih ada abang. Lah iya, Bang, asal abang tahu abang, dulu rawa tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingnya. Maksud lu? Bang, kalau bawa jawara jangan kayak orang kakinya. Buset, dan kalau ngomong kata-kata, Bang. Krukut kampung Seruni, Palmera main dalam goa. Oh, begitu. Gua takut jadi berani karena lantaran di sini ada pacar gua. Yang mana? Yang mana? Hei. Pacar gua. Mana lu? Pacar yang mana? Ya, baru. Lu nggak ngalah. Ngapa sih aja lu? Kagak lihat tadi dia mau muntah. Iya. Pasang kebo-keboan lu. Di sini bang, di sono bang, bang, hitam jangan abang mati. Abang jago, saya lebih jago bilang kita berantem baru bukti. Bang, dari mana datangnya kita kalau bukan turun dari mati turun ke hati? Oh, begitu. Ini hari kita nggak usah kita bang, kita buktiin siapa yang bakal mati. Kalau nggak ngeliat pala lu bunyet lu. Lupa dah bang. Dikobok mulu kayak cucian. Ini beneran jual mata apaan no? Hah? Gue jadi ngepeper lagi. Hei, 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 hei. Gua maju, hei. Kagak bisa ditancap. Aspal ya, aspal. Alhamdulillah. Kalau tangan lagi lah. Rajin banget, cepet banget mata lu. Urusan gue dunia. Tarik. Tarik lo jak bila komplek. Enak aja. Gimana? Apa masih ada? Bang, gue mau nanya lu nih, yang lu bawa siapa? Oh jadi lu kagak tahu? Lah gue belum tahu. Emang kayaknya punya mata lihat baik-baik. Emang kayaknya lu kalau masuk kasih talam nih bang nih, gue mau si A, si B, si C, lu mah kagak nih, selodong aja lu katanya. Yang datang ada dari semua. Siapa namanya? Pak Chandra. Pak Chandra. Oh. Bener bang. Kenapa dia aja gua? Kalau Pak Chandra emang lagi ditungguin di sini sama rekan-rekannya bang, orang-orang direksi. Apanya? Enak aja. Apaan main enak aja? Emang lagi ditungguin Pak Chandra ini. Itu jadinya. Iya. Itu. Yang mana namanya Pak Chandra? Nah, kalau kata yang datangnya kagak berujung. Bang, Bang, ya. Paling enak makan tahu, makannya jauh di kampung Setu. Oh, semua orang juga udah pada tahu. No, seri dunia Palmerah udah pasti yang nomor 1. Iya bang, kalau ibarat kata orang tua dulu ucapannya kita anggap keramat, kalau ngomong selalu hati-hati. Abang merombongan Pak Chandra, bapak-bapak direksi datang dengan segala hormat, kita terima di sini dengan senang hati. Anak itu bang, beli selendang di pasar Jumat, minum selesai tolong tiup. Seri dunia ngundang dengan segala hormat, terima kasih saya ucapin. Alhamdulillah kalau gitu masuk ya bang. Ayo Pak, mari Pak.